Shalom, horas bihita salud nadam dainang. Salam sehat di pasu-pasu Tuhan tahita madalani luta. Noain sahat mahita tujamita minggu di minggu pasiau undum Trinitatis tanggal 1 Agustus tahun 2021. Iman tersurat di Efesus 4 ayat 1 sahat di ayat 7. Ada orang susah tidak tu barita nauli jumulo hitam martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha ima mangaramuti hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di minggu pasiahun dung Trinitatis imana tersurat di Efesus 4 ayat 1 sahat di ayat 7. Ujahama tu tonga-tongata. Asa au natarihot di bagasan Tuhani huwa poi mahamu parangeu kamu manatama hobar tu pajuun nang songgok Tuhamu martorok ni roha situtu marlapok jala marlabas ni roha masih hehean di bagasan roha naholong haringa sok kamu mangaradoti hasadaon ni toddi pinadomu ni dami aisada do dagingi jala sada do toddi esong nido hamu tarjo di bagasan sada pakrimun di bajoni sada do Tuhan sada do haporsiang sada do nang padidion sada do debata amani sasudi si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tugalup hitabidu di basa-basahu asia-asii marguru tupana gihon ni pangalehon ni Kristus ido ianggo sahana kita saluhutna nani hokok ni Tuhata Yesus Kristus sahalak pengarang dohot panurat ni aka cerita manang penutur cerita Yunani namargoar Aisop di hata Yunani dok Aisopos jalan sahalak natar guar dia kekarya na di guar ima Fabil Aisop mandok songnon dalam persatuan ada kekuatan Aisop mandok dalam persatuan ada kekuatan mulutaka bardo nang tuhasadaon persatuan adong do habi go masayudi do hasadaon diaka ulaon nading damang lainang diturbukon disungguli si Paulus do asa maparangehon natama hobar tu bajuon nang songgok tuhuria Efesus alani suku-suku mau nang jauh-jauh tu hita ado nang tamahin patupa hasadaon dinguluta ado nang tapatupa mampain hasadaon di tonga-tonga ni huri hasadaon di ulaon nading molo tapamanat dorupani sada do Tuhata sada do hita di pajuun na tuhita kita saluhutna di bagasan nguluta totu dihirim di batado ngulutaon ima mangul di bagasan hasadaon nama sedingka aina berjolo di jauh hatani Tuhata mahita taraduti mahasadaon di nguluta tuaka nadingga di bagasan mulut dan buhita mangulu anggolah kita sendiri pasti lapatanna ikum mangulu duhita marsaur duhita rap doh halak nasing jadi tasikati mejo kita saluhuna nguluta buhado hasadaon di tonga-tonga ni keluarga hasadaon di tonga-tonga ni huri hasadaon di tonga-tonga ni masyarakat
ngadinggan manang hurang dope hasadaw ni omma di jauhon barita nauli di tikko asa jupang hasadaw ni didok hatan itu hatta do adong piga-piga naikon patubota dia mai adong pangalaho martorok niroa adong pangalaho marlapok jalan marlabas niroa jalan mangihu usai adong masih hehean di bagasan holo masih urupan saling membantu ikon adonggo ngulu nasongoni atong molo idon waing ditogihon hatan itu hatta disuk kumahita nuai damang dainan kita saluhuna jupang lupe hasil rekon di ngulutan masih adakah kerendahan hati dalam hidup kita jupang dope nuai hasil rekon ini manang gijangi roh hati buon jupang dope nang akahala pohon kelemah lembutan jupang dope ngulu nama si urupan maserga menuai marhide turbu jami tau di togihon tuhi saliling mangasahon gijang ni roha saliling suadong roha na lampu saliling dangadong ngulu nama si urupan mauldo jupang hasadawni damang dainang tabakin ngulutan ditongani keluarga persaurata patupahon hasadawni tabakin ma asiasi silihon-lihon ni debata namaragami gabi tu hauli jalaradi hita padauhun perbulat-bulatan jauhkanlah perbedaan dari kehidupan kita dari kehidupan keluarga kita omma nanihirmi hatan itu hatta unang ulo hita patupa perbedaan unang ulo hita gabi bagian ni na marumakon gabi tuhu nang akka perbicara alimulubui pauliulihum hita ditonga-tonga ni nguluan pauliulihum hita damang daina di huria di keluarga ta na di masyarakat padua homma sadana pakirimota di bagasan tuhatta ikomiad do dami di ngulutta asabui jupang hasadaon ni toddi jadi ikon adong godami dakkola pikiran gugu patupahon hasadaon alai dia do ikor radidu hita si sada pakirim sada nang akka tujuan asa tupa pakkubasion nalam lumenggan di tonga-tonga ni ngulu ni namar huri di tonga-tonga ni ngulu ni keluar alani manginang rak peduli mahita rak mamikiri mahita akka cara buhado asa hebang pakkubasio di tonga-tonga ni huri ikorak paulion do di hurie nang ruas nang parhalado nang isip ido parbue bolo tadok rupani doh tita patupahon hasadam jadi amanginang songona di ebisteli do rupani totu unang gumudang umutumut sian pabahena segumudang mahita berbuat marpabahena asa jupang nang akka silehon-lehon talenta na adong dihita gabi pasu-pasui di tonga-tonga ni aku ulota na patuluhom ma jalan na parpudi tapakke ma asi-asi na maragami gabi roha mauliyati aha talenta nuai adong dihita mangina aha nuai asi-asi na ipasah ini bata ragam profesita ragam nang akasilihul leon anong namora
adong nabos perjabatan, adong rupani na mangula di pamarenta dohok na asin. Tuhatta manugiho kita. Tapake masilihon-lihon ni pasu-pasui gabi pilihan na arga tu di bata. Idok perguina mulut tarajumi na terjulu hita di sada pajau. Damang dainang nga diatur Tuhan tangulutong. Alay mulo pe diatur riko do di tonga-tonga ni ngulun hita mangula managdanang dia do lomo ni rohani di bata. Suag songonido nang akka asi-asi. Bohado hita mamake talentai silihul-lihul ni gabi pasu-pasu. Alani tapakke makasih-asi gabi arga girupan ni di bata. Mulut tarajumi nuain pangaramotion ni di bata. Sada hita di pajun nasiat di bata. Nagabi ula-ula na hita. Hidup marhiti turpu janitaw. Asa totong mahita mangaraduti akka hasadaw nitondi. Mangaraduti akka rumang ni ulaun na patuluhon akka nading. Totu mula marasing pinuwain akka asi-asi meragam akka silihon-lihon ni buhado hita makalason na pinasahan ni di bata. Ayang gua taringot akka silihon-lihon do akka manginang akka pasu-pasu di nguluon mulut tabadik ko dorofan itu halak na asin buido mangibur hita buido gabi do honotta naringga sedua mertangi yang Tuhan naburju dua mangin naringga sedua marsaur di bagas jorong buido gabi lupa hita molo somonido pamikiriota gabi lupa hita asi-asi nasiat di bata sa sitongna ikon halas sonot tanay. Ang giyak marhite turupukon molo didok nuain marhite asi-asi gabi tabatuduhon may roha mauliate tu di bata. Margulu hita damang dayna hita sa lugubna. Nanilehon ni di bata na di hita tahalaso ni kapaso-paso na pinasahat di bata. Marperbui di tonga-tonga ni mulutta ikon taing do gumodang mahita mangula di bagasan lomoni rohani di bata jala taingon mulu gumodang pe na di dongatta mulu gumodang pe na di nahumaliang tang namadok gabi mekmiti alai belgado hita argado hita di bata mulu tahalason asi-asi akka silihon-lihon nasian di bata. Ulo mahita masagi mo ni. Ulo mahita patupah ni gabi perbuina arga. Gabi bagian ni dohot halak madai asi-asi manang silihon-lihon nasian di bata. Martua mahita akan atau mangion hatan itu hatta. Amin martanya kita. Mulia Tuhan di barita naudi nak kutangi kami. Diajari hodo kami mangaraduti hasadaon di tondi. Diajari ho kami mangaraduti hasadaon di tongan di keluarga nami. Mangaraduti hasadaon dia keulon nami. Parbisuki kami Tuhan. Gabi halak nolo kau diulihon. Padawon akka parbulak-bulatan. Gabi halak nolo mangul di bagasan roha mauliate. Unang hola di bagasan umutu. Alay Tuhan. Naing mahan akalas akka silihon-lihon akka pasu-pasu na pinasahat mi uham latih kami ni gabi las toga ajari kami Tuhan gabi siraduti hasadoni amin.